Otwe ya po mpano megumbo lyoye, otwe mu etela aayenda ye ya yetu talele ye ya yetu talelipo e, na unene tuu sho taku popiwa megumbo muno mwa holoka oluvalo lwaanona yetu mbano yeli yatatu, elalakano limwe alike oku okukwathela nokuyambidhidha aamwetu mba ya holoka po, okugandja omayambidhidho kaanona nosho kumeme ngu eta po aanona mba. Onda hala ndi ku tseyithile mpano kutya aayenda mbano ye ya mpano. Garo. O kansela gwetu gwoshikandjohogololo shaNyaanya tatekulu Petrus Kambala oshowo coordinator wapandja ompito mpano na mwene gonganda kuku Katrina kuku Katrina ngano mm. ya na meme Maria me Maria Chuvenje nguni po ngweli pokati Maria Topias mm. ya no naawiliki yetu tatekulu na, na meme ta wilike osenta o nandi pandulike kompito nde yi pewa komuwiliki opo ndi ndete po etumwalaka eshupishupi etumwalaka eshupishupi ndyono tali tu zilile koKambwa Trading o, nenge atu ti Okambwa Foundation. Ya Kambwa Foundation o meme Maria Topias hono etu etela po elongo o triplet aanona yeli yatatu. Otwe tshi lesha nee mo newspaper hakuti meme ota kuvu nee tati akwetu kamwe etela ndje ondosha yomashini ndipe aanona aandje aamwandje mbano aatekulu yetu. Shi twe tshi lesha neenghono osho nee tshetu kumu keemwenyo nesatu tyokwatundjaala ho. Elago enene nee kansela ongodhi ondi ji na, friend yandje okuza nale, coordinator ongodhi ondi ji na, ngame ndi ya dhengela nditi oko nee tu uka nena ngaashi twa thika hu. Iya, o aanona mbano oshigwana chokomongula o oye minista dhetu dho odhe ndohotola dhetu odhe engineer dhetu Ohatu ki iyadha nokuli esiku limwe gumwe ta longo nando omutawiliki ichee moKambwa Trading oye manager gwachike nenge gwontumba nongandi. Otwa ti nee itatu ya ethele pevi natu ye ngaa tu oka Tangi o tuhaleni po nawa atusheni yalo no kansela yetu no coordinator yetu na mwene gwegumbo na me Maria Tobias na kuku gwetu Katrina. Uhala po ana kuku Katrina. Yaro angana nga edhina lyandje o David David Chehama mwene nga gwehangano ndyono lyOkambwa Trading ngaashi ngaa chazi nokupopiwa ku Daniel Ilende. Ya ongashi ngaa nee twa Daniel echi kwashilipaleke kutya otu uvuke ngaa nonkundana mochifo kutya okuna ngaa nee meme Maria Topias a mona uunona wuli utatu. Yo po ngashike ngaa nee konima yomasiku esiku ike ngaa ndyono sho twa lesha ochifo omukokoli founding father Dr. Sam Nujoma yo ota dhengele ndje ongodhi kutya ye David ye opuna meme gumwe a mona uunona wuli utatu natu taleni kutya atu mu kwatheleni ngiini opo ngaa a hupithe uunona we mbo. Ocho nee che tu eta mpano nee yo omundokotola ota dhengele ndje yo tapu piti ike oshiike chimwe yo ta tumu oshimaliwa chomauvi geli gatano echi eta kegumbo kandje tu kOngandjera nakutya nandi kambadhale ndi kale nde chi thikitha kuunona mbuno kumeme guunona mbuno wuli utatu opo ewu putudhe. Ondeya nee nda tumwa nee komundokotola kutatekulu founding father ye ta ti nee aye thikitha omauvi ngono geli gatano ngandi ti nee okuthikitha nomauvi ngono geli gatano ngaashi ngaa nee niilende mba haya kala ya nyangadhala se naso twa ti ngaa aye mokambo ee ambala ochike naana che tweeta omauvi geli gatano go ngaa nee ngano ga zi ko geli mekutu muno oga zi kundokotola tatekulu founding father ye nokuya nee kumeme guunona go ngaa iimaliwa mbino omauvi geli gatano okeshe mbino inayi kwatelwa mo oya gwedha ko kiikwawo ne yi thindikile mbi ya zi kutatekulu usapote nga opo nga uunona nena kutya ambalo oyo omauvi ngano geli gatano oga zi kudokotola tatekulu founding father tati ti nandi kale nde ga thikitha ongaashi ngaa nee twa mona ethimbo twe ga pewa momasiku geli 23 gaJulae Omolwa iinakugwanithwa iinima ya li oyindji, inatu mona ethimbo lyokuthika kuyele, ngaashi ngaa nee nena opo twa thiki momasiku nena shi geli 15. Iinima yeni okuza kutatekulu founding. Oya zile ko momasiku 23 gaJulai. Yo ngaa nee tweeta twa thikitha nena mpano, ngashi ngaa nee tweeta neendosha dhomashini dhino niinima mbino opo ngaa nee kuku Maria Tobias a hupithe uunona ye a yamithe uunona. Okay. Ya, niinima yo ngaa nee mbino enambo. Ya. Okay. Ndosha dhomashini todhi kwata nee nawa ngoye todhi mete ngaa nawa shi dhina okumetwe. Nadhi ningi ogundji unene nenge omushona kashona. Ndino enambwe. Ano kashakuwa keni komakoroni. Konga uninge hondo kukuwanze. Numburu peto nterekere. Norushi nguno amukara ngaa nee tamu terekere. Shako, 50 mbera. Kamga. Nomagadhi gokutowamo. Yakona kuna wakage no cholesterol. Ya, ya. Nothewa nee ndjino yokukosha iikutu yaanona. Moye ngaa omukaniko corona nee ndisho. Ochiketha chili po cha valwa moKabwa Trading hachi kwathele mpa tu wete kutya opwa pumbwa okukwathelwa. Ya, shampa tu uvu kutya opuna mukwetu a dhengwa ta lili hwiya, nena so hatu yi nee mokofa hatu ti Okambwa Foundation, se atu tala mo nee sho atu, atu adha mo, se atu chi kutha mo nee, atu pe nee mukwetu gumwe ta lili eli mpeya ena ompumbwe ya tya. Ya, andi ka eta po noka statement nenge andi ti okatumwalaka ike hono, okashupi shupi shupi, hono Nda halike kutya ombili nee inandi yi popya ngaa ngaye megameno yiilende, megameno yiilende nanga andi longo nee moKambwa Trading nenge moKambwa Foundation. Ose nee mba atu kongolole, atu kongolola nee ondjandja atu yi nee hono atu ti tate Kambwa okuna uupyakadhi wumwe itye uli hwiya uvite ko ngaa hwiya. Yo ta ti nee kuni itye hono opo nee ose nee hatu mu etele iinima ayihe nee mbyo. Ya nena nee tweya nee naje mwene eya. Okeshike ngaye olundji ongaye handi tumwa nee nduukithwa hu nduukithwa naye mwene okweya shaashi naye mwene okwa tumwa itye. Tate Kambo oye ngu a kaatumba mpano pamwe mba kamu mushi. Ya se otwa enda pamwe itye na tate Tanga. Tate Tanga naye omuwiliki gwetu goSwapo kuse ho. Ya nga ndati se otwa zi ko ko kOngandjera kOkahao oko twa nuka ngaa nena hono. Oko ngaa twa za kOngandjera hono e. Ya shitye teeta nee otwa nyengwa ike keemwenyo nenge kemutima dhetu mokuuva onkundana ya pita mo kulwe ndee tau koko ndee tau yi komesho ndee tau yi moskola ndee tau ilongo ndau ka ninga aaleli nenge aawiliki komongula oyo aawiliki yetu mbo so otwa hala nee kupa meme Maria nee omukumo a kale ena omukumo a kale ena eenkondo opo a kwathe aanona mba eyamuthe naana teya pe naana egundji naana ndee tayamu ndee tayamu ndee tayamu je kena mpa uvite to yamitha ala aanona yoye kuna mpa uvite nenge to lilicha wa nyanyukwa shaashi oshigwana shino otwe shi pumbwa oshigwana chokomongula eendohotola dhetu otwa hala dha kala po otwa hala dha koko otwa hala dha kalela oshilongo shaNamibia komesho. Ya, sho osho nee aantu aholike nee mwe tweete nee tweya twa shinga eendjila ende kilomita adhishe dhono molwaashike aanona mbano nameme tumeme itye noho natango ngaashi wati omuntu okuli muukolele twemu tala fresh nawa oh ta vulu lela okuyamitha ashike twahala ngaa weendele pamwe naKalunga koye ukale ngaa to pula kuKalunga koye eenkondo nomukumo ndee to putudha aanona yoye ndee to yamitha Kalunga oye negundji ndje enene lyokuyamitha aanona mbano. Edhina lyandje ongame Lea Thomas Yakwedhi. Ondi li ongomushanga mosenda ndjika, osenda yoyene mo mu na egumbo lya kuku Katrina, Nampa gwa Malapi Center. Ondi li mo ngaa onga amushanga. Osenda oyi li moshikandjohogololwa. Ka kala haka lele osenda ndji, ashike okwa longithwa taku tiwa o gentleman agreement. Ashike oveta nenge ndji ya gazetingwa otaku ti oyi li moongamba dhoshikandjohogololo Onyaanya. Onyaanya. Onda thikama nee mpano opo ndi ninge etaambo lyaayenda mbaka ye ya okuhempa uunona mbuka. Nandi tye uunona nanga uutekulu wandje, nanga omvula gwomegumbo mo. Oomeme mbano aamwameme. Meme nguno ena okaana omumwandje. Ootate yetu aamwayinathana. Aayenda ya simanekwa otwe mu pandula shinene, pandula nopeha lya kuku Nashiwale sho mwa zi kokule. Tamu taaguluka apuhe ngaa mpo mweende sigo mwa thiki moshilongo shika shaNdonga. Inamu za mOndonga kaa, mwa zi kokule lelalela. Mwa zi ko kOmusati ndi wete nawa. Eh, kOngandjera kOmusati. KOmusati yalo mweya sigo okOshikoto hu. Otandi pandula Kalunga sho e mu enditha nawa. Tamu thiki nawa megumbo muno. Nena one mbano otwa monathaneni. Uunona mbu mweya kuhe mpo mbuno mwe u tala. Meme gwawo okanona kandje oko hano. Mu wete kuli muundjolowele tuu ngaashi tashi hokololwa. Onkene ote ti tangi. Otwe mu taamba kuuveni ugumbo mokukala. Eh, ondili kansela koshikandjohogololo shino Onyaanya morijina yaShikoto tuli megumbo lya kuku Katilina mosenda hayi tiwa Namupala gwa Malapi a lukilwe omusamane omukuluntu mba ya kala taya kwathele iikulo moshilongo pethimbo lyositaraka. Eh, osenda yino monakuziwa oya kala yili moshikandjohogololo shaKankolo. Okuza ngaa oveta yomahogololo shi nenge oveta yiikandjohogololo shi ya tulwa po mo92 kutya opu na okukala pu na iikandjo yokomikunda naambi yomoondoolopa. Okankolo oko nee ya oyo sheeli Ngu a thanga mo ayehe mbono nenge a kala ye li mono ta ti oye ta zi ko tango. Onkene ano aakwetu onda hala mu faalele etumwalaka komukokoli kutya ngaye noshikandjohogololo shetu pamwe nolidhi naShikoto otu na enyanyu lya tsa komutima mokuuva ngawo nenge mokumona nokuli omayambidhidho geli ngeyi eh, ngano tage ya ga tekulitha aanona yetu. Mfaleleni etumwalaka lya tya ngawo lyolupandu ne tamu longele tamu lombwele kutya otwa lombwelwa kuhailwa Kambala kutya onkalamwenyo ye nayi lelepekwe andola adhe nande okomvula eyovi ngele ohashi vulika oshoka omo muye twa mona emanguluko lyoshilongo shino na okuna oshigwana komutima sho natango ta sile oshimpwiyu pamwe nooyakwawo moshilongo mba ye na omaluvalo komutima. O, akwetu niitya ya tya ngeyi e, otandi mu halele oonkondo mokushuna kweni andola shikukutu na kale moluha ye shinyenguni na kale mopolo shaa mwa zi moshitambi ombili tamu yi monamaongo.